Ai tema, pirthe do kesung kesung pik le laho tangka kave pu. Laso tangka kave det ajoine pirthe dun ta sungdun pik lo laho, iphu ingno rap lap lo tangka kave ajoine ta. Kopisi ne keklem po laho, tangka kachepado-oji aphan. Ajat abidi ta nephu along vangvedetlo. Hem le dam, nepiso nangkarplung la tangka ri thekthedet ajoine. Kopisi ne klem po laho, tangka chepado-oji ta. Ai nephu along ajat abidi ta vangvedet. Oh. Aphrang pen arloso enthu bin lo laho, e arta kave pen arloso ke-en pu sung kesung pik le laho. Hem le dam ta, ipiso tam kelong la tangka ri thekthedet ajoine pot lok lo. Kopisi ne klem po laho. Aphrang pen arloso enthu thedet asonte, la-an ke matha sungse detji apotlo, ne methang le chokche ke laho. Lapu kecheplang ple lo laho, lapu jongsi dobomlo putangte nephu si kehingno thupo. Lasi nepiso aphan apai po hem thon namkok mati lo laho. Malomso apor ke matha ingsam jin pen matha lang laho. Hei, korok ra, kopi choho si nang nangnu vele pasi mutur mati ko, kopi apot lilo nangke, kopi ne pina alam ke matha isung lilo ma pilo lale nangnu vele pasi mutur ke ko. Hei, ko buklui, chethan si jok lo lo ti ko, chethan lo putangte tomoso e thang lo, la nepiso nangkangchek nepiso tam kelong ajoine si neke, nenu vet pasi mutur lo ti ko, non malom nepiso tam kelong, o si nephu ingno rang lo. Lake, lake, lapuji ti korok rak, lapu liji pu ne nangchinidun le ko, nang arloso endap ongche lo mati ko. Aphrang pen nang laso arloso aphan vanvedet asonte, non anta nangjui pong helang mati ko, ke matha sung jok plot helang ko, arloso aphan thak kong ta phulo ke non ke. Lason ke nangpudun mati ko buklui ho, nening o ke monit ta ko, nening apor ke rong di ko ne. Lason nangpudun mati ko, jipu jarang mo ke, arloso vandetlo vandetlo. Sita non ke kachepajokji abidi bale nangthandun he ko. Masi nang ke ining ke aphuthak lam nangchepudun thu rong le ko buklui. Kachepajokji abidi ke nelong ke ajat ta avedetlo korok ra, kopi abidi lo laho. Ajat abidi ta nephu along avedetlo ti ko, anparte arloso aphan apai po hem thon namkok an avelo. Lapen abahere ke ajat abidi ta avelo. Ko buklui best idea lo la, mo pen ta ne kematha bom idea lo la. Arloso aphan apai po hem thon namkok lo putangte, methusen lang mati ko. Pinang an apor ke, kematha ingsam jin iphu ingsam hem kedo helang mati ko buklui. Lasi, laso abidi basi klem mati lo ko buklui. Arloso aphan apai po hem thon namkok po ko, ne hem chibi re lo. Lapu ta kechokche detji alam lo ti korok ra, hala api apo atum nangning hangsi ponlo bo, non ke lason nangchethonkok ke kopi apotlo putangte, kethakji alamthe si avedet pu mati ko. Lasi kopilo ko eklem po laho, nelong ta eson bak mesen idea ta avedetlo ti korok ra ho. Nang ta nang mati korok ra, kopi an sase nang arloso ke-en tongret mati ko, mo aphi kesung krungji pu nang ta chechinilo mati ko, non an kesung krunglo, phosetlo mati ko, non an chechinilo ma anke. Lason kalilo ti ko buklui ho, jirpo ijan among ke nang arbok dun are no ti ko ho, kematha kesung he, kachepajokji abidi nangthandunji lisi, urta urta ne phase kheno nangputhu rong le ko buklui nang ke. Ente nang ta nang mati korok ra, kopi an sase nang arloso kekhok re lo mati ko, arloso ke inutvet kali mati ko, la-an sase arje lang ne arloso ke dopik lang mati ko, jui phun la, kopi an sase nang laso arloso aphan van tongre lo mati ko, mo aphi sung krungji pu nang chechinilo le laso arloso aphan van teng, ai, non an kesung krung aphi, nephan ta, pine son dak mesen idea nangthan tha puthu la, kopilo mati ko ne nangthandun helang ke, anpar ke nang matha deno kopisi klem ma. Ei, ko buklui, lahai lam chethan re namelo, chethan ong iphu ingno ongpo, chethan ong lam ong ongpo, lasi lahai lam chethan re namelo, kaprek alam chethan nang ho, la tangka kepavangji alam nang chethan si nang ko, non malom tangka kave nephu ingno rang lo. Tangka kepavangji tovar ne ta thekthe lo korok ra, ne ta tangka kave si non malom ante kreng rolo ti ko ho, tangka ke kenangsot lo ne ta, tangka kepavang thekthe det si ne ta manghu helo ti ko ho. Lapu ke chokchelo, ko buklui, itum banghini lapu hem dore ke tangka si ke si dei ri deng lo avelo, lasi itum banghini chelang lo ra, nat ne nana la chongdat dun rong mati lo, chongdat dunde putangte tangka avelo, lasi chongdat dun rong mati lo itum ta. Sita korok ra hajira ke neke klem si lerere ti ko, arni chingtang si lerere, lasi neke hajira ke klem ingtungte, lasi neke hem dopong titilo, la hem along ok an cholingpo, mek jang pangthai tan, anpar ke un an PUBG pathupo, lang chingnupo, mek jang pangthai tan, labang rengmepik beri korok ra. Lapu ke chokchelo ko buklui, hem along do aret PUBG pathu aret ok an chopo, mek jangpo, PUBG pathupo, lapu anat ke thang ale ta avelo ko, la-an kesar mengpi le therak ri ma ko buklui na. Therakji therak ri ke nang an avelo korok ra, ne giri sumar lang, lapu ta chok, lapu ta chok, ajat le klem ta chok, nang sarmar lo ko, nang piso ta do, nang ta PUBG ke pathu mati ko, nang ta sarmar lo pu apun chidunde ko, la hem along ok an cholingpo, mek jang pangthai tan, kali putangte un an PUBG pathupo, mek jang pangthai tan, nang sarmar lo ko, nang si katherak nangji ke nangsot lo. Hei, ko buklui, monit meme det ti ko na. Monit ta jipu ijan among ke la-an chipu tot are namelo ti ko ho. Ne ta arloso ke-en ke nening hang pen ke-en kali mati ko. Arloso si nangdun bor-idet amatsi vandetlo neke. Non bang phoselo ko ajat le puta. Hanlo si lo ti korok ra, arloso theklong aling, nang mek chepalangno dun tavri pu ne nangthanlo mati ko, non ne phoselo bo. Cheplang than ta, arloso nang helang ma kon ta. Ai, ko buklui, nang ta inut le ko di, nang jirpo aphan ke la-an si nangpaplok bare namelo ti ko ho. Monit ta ko monit ta nangpaplok bare si, nang jirpo mati ko ne ta ho, la-an si nangpure namelo ti ko buklui ho. To, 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 ladak dore ke ajat ta le avelo ho, an ta kangchilo hem dam ra, an chodam dera morning sam chetong pame nang, lale tangka kepavangji alam ke chethan thu pame nang korok ra, an ta kangchilo an chodam si nang bo ko ho. O pathare ason an keseng karong ave, o pathare ason an keseng karong ave. To, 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 abus ra to, abus ra to. Amethang pathu thekthe, apun chipun thekthe, si bang aphan si nang pu dore, nang ta apun sara ko jo lapu neli ta, neli ta, neli ko, adun ko rok. Oi, ko buklui, nok delo jo, to, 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 papra mo ko nang reverse ra ho. Oi, ko buklui, lapu vang ko jo nang reverse ra ho, ko jo, apa di ko nok delo ko buklui jo, nang reverse ra ho. Oi, ko rok, mo neta nang pathu thekthe ko, mo neta chidap ong ko, mo non pini nang pathu dun ko, laso PUBG pathu nang hang kon ko, mo non pini nang pathu dun ko, nangphan nang pathu ponpelo, thekthe ko nang ke. Oi, ko buklui, imo le pa ik delo, to, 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 reverse ra ho ko, imo nang pathu, to, to, ko, ni jo, ni ba, ni jo, ni tu si ko, to, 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 adun ko jo, ni long imo delo ko, to, to, ko buklui, reverse ra ho. Kopilo keklem ke sarbura ho? Oi, do krai lang ma ni piso vang pulo pathu longle pule la ho. Ko buklui, mo non vele pathu thu nang ko de, non ne masap so kam do, chela ko, mo non vele pathu thu nang ko de ho. Ja ta klem kle ti ko baby jo phone ke be, phone along video kelang ti. Kopi pu ha, phone along video kelang pu ha, ne mek hini pen nang thekdun longlo nang PUBG kepathu, kopusi nang nephan nang pathu bai halo, phone along video kelang pu ha. Mai ko baby nang ta lapu anak alam an vere nang ning chepathe ren mati ho, arloso le kachingki kali mati, PUBG si kepathu chot mati ho. PUBG le kepathu ta arloso kachingki ateng lo, chinilo bo, kaprek akam an delo nana, arni kangthim kangthim PUBG kepathu, arni kangthim kangthim PUBG kepathu, kaprek akam delo ma nang, nani nana poisa churi dam thekthe delo ma nang. Mai ko baby nang ta masap so alam an vele nang ning chepathe ren mati ho, kam klemlo mati, pada pheta kam klemlo mati, han an ne si ketunlo mati, lasi non malom so kesang apor pusi PUBG kepathu chot mati ho. Oh, nang nephan nangkevan ke, lahen akam ne paklang aphan chodi, non malom ne piri kachingthang mo ve, akimi akimi apiri anta nam longle pino, lapen de kachepang-e ahormu ta ave pino, non amat tangka ri dam ra nephan piri akimi nang nam pino, lapen de kachepang-e ahormu ta nang nampi un nang chinilo bo. Oke ya, la-an ke nang kehang dai li parbol ho, konatlo ne tangka kelong pipo ke la ho, lahai ahormu namji aphan. Oh, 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 la-an ke ne piso dang chenek parbol ho. Mai ko baby nang ta kopisi tonghe mati, piri akimi akimi lapen de kachepang-e ahormu ke mo aphi si ke-ong lati ho, tangka le dolo pu tangte nam de nang het, aphrangsi tangka ri de si nang mati ho, kopisi tonghe mati ho. Hem si ketot plak le ajar akam si klem kle le konat tangka lo mati klem bo ke, nane nana chongda dunlo, tangka chepalonglo, lapen de nephan piri akimi akimi nang nam pino nang van pino, kali pu tangte ne nephan nepo hem chedam doji chinilo bo. Ope ya, apa epo hem chedam juji to ningje, ne jongsi piri nampipe pu tangte, apa epo hem chedamji ong ne ong ne ke piri ta nampipelo lason ke. Lason ke chokche lo ti ko baby ho, hem kachedamji alam ke ningje ri ti ho, aja sitame ne nang bor-ipo po mati, piri akimi lapen de kachepang-e ahormu bo nang nangji to to to, pini pinap angbong ne nangphan nang ripi vekpo, jongsi nang ripi thekthe pu tangte, lale nangpai nangpo hem chedamji non de. Oh, nang nephan, nepei nepo hem nang chitoi kangtung onglo di, ne jongsi nepei nepo hem chedamjilo pu tangte, nang ning rok pipo bo, nang ning sam pipo bo. Lason kali ti ko baby ho, nangpai nangpo hem le kosonsi nang ketoi helang mati ho ne ke, ne ke nangphan nening nangdokpik mati ho, nening nangdokpik si ne nangphan nangkevanlo mati, kosonsi nangpai nangpo hem nang ketoi helang mati, nang ke ladak lo dove nangpo chinilo bo. Nangphan nangchingki aret ta lapu-an avelo, nangphan nangchingki ke ajar ale ta avelo, ne kopai si langno lo, nangphan nangdo ke chinilo bo, pini pinap angbong nephan piri akimi lapen de kachepang-e ahormu nang vanpi thekthe de ma, lale chelangno chinilo bo. Ope ya, ne phu si kehingno thu pule la ho, arloso kehai ta chovan thu bino la ho aphrang pen, laso arloso aphan vanve de asonte, kematha ke ajang tang, non ke ne piso ta dolang tam kelong, lapen de tangka kave, oho, ne phu ingno lap le la ho. Ya, tangka kave pen arloso ke-en pu sung sung pik le la ho, iphu si kanghang thupo anpar le tam kelong thu bom te, jokchelo la ho, damlo melo. O pathare ason an keseng karong ave, ingti dorde, menthu dorde, nephan panong-e. Kematha sungpik alo ko buklui ne non malom, lapu anat ne piso tam kelong, lapen te tangka kave, lason ne son ne amatsi hedi, ne phu along te, kematha kesung ong te, ne phu inghang rang alo, kematha sungpik alo ko buklui ne non malom. Arloso en tha ko rong rang anta, phulo ke non anke nang arta kave pen nang arloso ke en, phulo ke non anke inutvet kali non banghini bangthom bak en thu thale ko, anpar ke reng mesen pona. Lake, lake, lapu liji ti ko buklui nang ke, nang jirpo apok era aphan ta, nang keroji kali si kaike mata nang kipu tot lok le ko, koson nang jirpo lo ma ko buklui lason ke ho. Nang ta nang mati ko rong rang ante, kachomatha ta bang un-e ro-e mati ko, la arloso theklong un-e pulo ko, non ke nang nephan nang chethan aret, kopi ali lo mati ko ilong bo ke, kematha le sung ta nang si sung-i ko, ne ke mathang sung un'edeji, athema nang si piso en mati ko, neli ke-en kalidet ko. Kalang ke kalang ko buklui nang ningje alam ta hok, athema ne si piso en, kematha le sung pusita ne si sung-i ko, nang nang sung un'edeji, lasi, itum kopilo ko klem pulo ho, non tangka chepadoji atovar abang thekthe telo ti ko buklui ta, lasi nang long pine son bang mesen idea do pute nang than tha ko, tangka chepado unji abidi ko. Ne ta chinine lo ti ko rong rak ho, tangka kave si non malom ne ta krengsi lo ti ko, tangka kepavangji abidi abang thekthe det si ne ta hem dopong lo mati ko, kopisi klem theklang ma ko ne long ta, ajar abidi ta avelo ti ko. Lapu kalilo ko buklui, itum banghini hem dopong lo pulotangte erideng tangka masi avelo, lasi itum banghini chelang lo ra, hatum preng ahithi along le han kecham le chojor dun rong na, kathe rak abang ke chepave der aphi aphrang mathathe pin ra, latum preng ahithi along han kecham le chojor dun rong matik lo ko buklui itum ke. Hei, ko rong rak ko, solo ma lason ke han kechojor dun ke therak ri ma ko, ne giri sumar lang ko. Laso ne chokchedetpo ko Rokrak ho, okorjang atum jongsi tumpreng hichi along evang ho nephan nangtheklok pu tangte, nephan nangning dokdedetpo ko, han kachojor pinso le lake pu nangpukok te, kosonlo ma ko Rokrak. Chokdet lang ko Buklui nang ta la-an set kathe rak re pulo tangte, nang hili chichorong ko nang ta. Nang ta mathatha mati ko Rokrak ante, nang ke sarmar lo ko, nang keklem aling ta chokdeji ko, ne ke risomar lang ko, keklem tawre ke chokchedeji ko, ne piso chelongledeji ko, lason ke han kechang si chojor dun ronglo pu tangte, tumpreng hithi along ke la-an okorjang atum kevang ke-ong, mo nephan nangtheklonglok pu tangte, ila ke han chojor pinso le laphan kedo pu nangpukok te, ne ne piso avepinpo mati ko Rokrak. Dei ko Buklui, monit ta lure ko, kopi ansi lure mati ko nang he, kathera po kangthak pu nang heno ko, mo ke ne ason arloso van-etlo pu tangte, kematha kesung nangphu inghang rang pu nang kachibo, lasi non pen cheklem-et si melo ko Buklui, ne nangthan alam le arjuno. Athema non malom ke tangka kedo si kenang mati ko Buklui ho, tangka jongsi kedolo pu tangte bang ke balo seta longlo ti ko, lasi nang matha re nang melo, aphrangsi tangka chepadodet hai ko na. Seta ko Rokrak nang ta mathatha he, laso pinso ke han chojor chor le laphan ke ne dode pu tangte, ne ke ne piso avepinpo mati ko Rokrak, koson mati ko lason ke ho. Oi, ko Buklui nang lahai atok ati alam nang matha re nang melo ti ko ho, arloso ke pirthe athak kedopik lang ti ko, nahok le dam ta hum chuilo, lasi nangphan ke inut bak ke nangdovekpo, aphrangsi itum tangka chepavangji atovar abang keklemdet si nang mati ko ho, tangka chepado-uno nang ta lalo pu tangte arloso ke nang hum chuilo chinilo bo. Lasi therak nang melo ti ko Buklui nang ta, kerengji aphan ke ajat asai sitame klem nangkokpo mati ko, ipok ke nangkok mati ko, kecho aphan an mang methang ta charsa thek nang mati ko, lasi therak melo itum hini chelanglok na, tumpreng hithi along pinap pen han kechang chojor dun rong na, lalo pu tangte tangka sitame asapso longpo lapen te kecho aphan an mang ke longlokpo mati ko, kerengji abidi ke lata isonlo, lasi itum klemvek na. Oi, to Rokrak nang lamsi nang arjupo ko, athema ne ta tangka kenangsot, risomar pupe, okorjang pupe, sarmar pupe, sarpimar pupe, anuttin ta tangka ke kenangsot mati ko, lasi katherak abang ke chibikok ra, tangka ke chepavangji abang ke klem rong matiklo ko Rokrak, lasi itum hini pinap pen ke han kechang le chojor dun rong nang ko tumpreng hithi along. Oi, ke lason nang chedondun ta aphrang nang mati ko Buklui, ma chenang ke mo pen ke bang ot-e alam si ningje re le ko, monit ta pinap pen ke itum banghini chelanglok ra, tumpreng hithi along han jor dun nang ko, lapen te tangka chepado-u nang ko, itum ta vek phoi nang ko la. Damlo ko Rokrak, damlo, damlo, to, to, choklo he, seta aphrangsi tangka chepadodet si nang mati ko, seta ko dei Rokrak, mo aphi ne arloso chelongledet pu tangte nang nephan arloso nangripivek nang ko dei Rokrak. Ei, ko Buklui nang la arloso si kematha re mati ho, arloso kematha re nang melo ti ko, nahok le dam ta hum chuilo, mo arloso van ta na aphi ke nang ta kematha kesung nangphu inghang rang ko, lasi arloso aphan matha re nang melo ti ko, la tangka kepavangji aphan le matha non ho. To, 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 choklo ho, lahai alam ke chingki re nang melo, lapu rat atum ke itum aphansi nanglangdun pronglo, rat atum aphan ta chingki ponsi nang mati ko Rokrak ho. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, nanglitum jongsi labangso video langmesen pu tangte nanglitum labangso video along like pi-ik vek tha, comment pi-ik vek tha. Lapen te don marli atum, nanglitum kaike mate Karbi funny video mate Karbi cartoon video kelang longvenji aphan labangso YouTube channel sitame subscribe-ik vek tha. To tangte don marli atum, pini avideo abang ke lapu-an pensi ington pon-ik kokpo, tangte don marli atum dome thakme, kardom Karbi Anglong.